Hazrat Abu Hurairah radhiyallahu anhu na Huzur sallallahu alaihi wasallam gi sanaya thang ama nakal tawbiri Iman gi masa humdra dagi hena lay madugi manung dagi khwai dagi hena fabadi la ilaha illallah son ba sini aduga lambi dagi fataba thokhan ba yaba pot chai haibadi nung amasung tingkhang na chingba lokthokpa asina khwai dagi han thaba thakni aduga ikaiba khangba asisu iman gi saruk amani Sahih Muslim Ikaiba sibu maru oina palliba sigi maramdi masina gunah kaya marum jina tawba huranba phattabangang sakpa fi setaba chai thangbana chingba anemba thaki handaba thaki lamsa sing asidagi ngaknabagi maram oihelli mataw asumna chopa pamdabadagi afaba thabuk mayam ama tangai fadana tawnai asita natana ikaiba sina dunia amasung akhirat ki oiba afaba thabuk punamak tawningba pokhalli namaz zakat Hazna sing basu fong laire. Mataw asumna atopa yathang punamak innabagi maram su oi. Aduna bo pawro oi na hainari bani nang na boy kai masa khangdrabadi tawning bata taw. Section khoijina lairi bam sung lem na punsi leli ba punamak ase ikai ba khaki maram dagini. Ikai ba masa khangri ba mi adudi namaz solhaudrabadi akherata mai ulugani karam na mai ulugani hai ba ase tangai fadana khalli. Aduga ikaiba khangdraba mi adudi kanana bu kari tawragadori bono haining ba haijasnu haina pongna amasung ningai dana leithoi hadith sarif asita iman gi masa humdra dagi hena lei haina takpiri mafam khara dana humfu tara taret lai masibu santokna takna bagi damakta alim singna lari kaya marum ithokpi khrabani imam nadawi radhiyallahu anhu na hai Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam na iman gi masasing adugi manung dagi tauhid haibade mapu amakaktani haina chena thajaba kalima la ilaha illallah na khwaidi hena fai haina takpiri ba asidagi khangba ngamle iman gi namakta khwaidi hena wangba thakti kalima asini haibade la ilaha illallah latpada matik jabada haibade ningbada matik jaba mapu kana mata laite Allah khaktani haiba asini Masidagi khangba ngamle madudi iman gi maru tauhid ni mapu amatabu haibada Allah tabu thazabani amasung ningbani muhaddis singi zamat amane iman gi maramda santo pa makhal singa da tongan ba larik sing dai thokpirami kodamoina hairabada Abu Abdullah Halimi rahmatullah alayhina fawaidul minhaj ko larik ama ithokpirami imam bahekina Shu'abul Iman ko larik ama ibirami Sheikh Abdul Jalil Nasu Shobul Iman Kobalari Amasu Ibirami Ishaq bin Qurtubi radhiyallahu anhu na rahmatullahi na Kitabul Nasaye Kobalari Amasu Ibirami adugi Imam Abu Hatim rahmatullahi na su Wasful Iman wa Su'abah haibalari ama ibiki samna hairabada mapung pharaba iman haiba ase polam ahum punsin khraba matungda oibani ahum subana haksang masa punamak amal tawba asini Haksang masa punamak amal tawbagi arthadi Allah gi yathang mapung phana ngak pa haibani aduka iman gi thabak punamak makhagi makal ahum asida salli madudi ahan bada thajagada bo wafam singni masida polam kuntrani ahan bada Allah da iman purakpa masida Allah gi zat haibada Allah masamak amadi sifat haibada magi gun sing asmaul husna mahake fazaba minglelo mawdraga mapanda iman purakpa amasung Allah amakaktani mag manaba kana amata laite tauhidta thazaba asisu challi ani subadana Allah masa natana tai pot punamak Allah na semba ngaktani matam leiba khibik lengdana leibadi mahak khaktani khanba ahum subada farisa singda iman purakpa mari subada Allah na tharakpa kitab singda haibadi Allah taala na mamangda haibadi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi mamangda tharakhiba asmani kitab singda iman purakpa manga subada Allah gi rasul singda iman purakpa taruk subada takdirda haibadi aigi laibak ki afafata da iman purakpa afafata punamak Allah gi maikai dagini haina thazaba tare suba tangpana si haibadi sangsara si loisillaga ani suba sangsar amal lakani haiba asida thazaba masi kabargi wahang paukhum amasung azab piba sirba matungda muk hengal hanba hisab lowba amal sing ongani haiba amasung pulsira talanba punamak asisali nipan subada zanatpu thazaba amasung insha Allah mu'min singna maduda lengdana laigani haina haiba asisu thazaba mapan subada dozak pu thazaba amasung maduda akan ba azab hanglugani amasung lengdana lairugani haiba asisu thazaba
Tara suba Allah Ta'ala bu nungsiba. Tara mathoi suba Allah ki damakta atopa singbu nungsiba amasung Allah ki damakta yeknaba thamba haibati Allah wala singbu nungsiba Allah ki athang indaba singbu pendaba phongdokpa aduga sahabe kiram radhiyallahu anhu maruoina muhajiri sing amasung ansar singbu nungsiba amasung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi imung manunggi mi singbu nungsiba. Tarani thoi subada huzur sallallahu alaihi wasallam nungsiba huzur bu befar tawjaba huzur gi matak darut sharif sonjaba sengna amal tawjaba. Tara mari suba tauba haibadi thamoina ikai bagal loinana matungda amok hana tawjararoi haina warep tauba. Tara manga Allah bu kiba. Tara taruk Allah na nungsibi gani thajaba. Tara taret Allah na nungsibiroi haina khandaba. Taraga nipan tobi mal khangba. Taraga mapan warep ngakpa kun akhang kanba kun mathoi pikchan nonjaba masida chauba singbo befar toba suchalli. Kun nithoi suba nungsi pamuba masida angang bu nungsi ba suchalli. Kun ganipan laibakta tamkhiba do harau yaba amasung ai hona pham thokpa hotnaba. Kun ga mari Allah da thajaba thamba. Kun manga napal tawdaba amasung masana masabo phai khandaba masida masagi asoi basing ado chumthok pasu challi haibadi tazkiya nafs su challi. Kun tarek suba pukning da nuai taba thamdaba masida kalakpa amasung karamba thamdaba su challi amasung tharum su challi tharum thamdaba su challi. Tarek suba ikaiba khangbana phataba punamaktagi hingnanabagi achoba maram ama ohelli. Kun nipan suba saudaba kun mapan suba namthak tawdaba masina phataba wakhal tawdaba amasung kanagumba amaga lautuna ba tawdaba asisu challi. Kun thra suba dunia gi apamba amasung nungsiba do thamoidagi lokthokpa haide hubbi jaha amasung hubbi dunia aigi thamoidagi lokthokpa haibade akhlaki rajila ase masidagi hingba masida malgi amasung famgi apamba adusu challi. Lama ini rahmatullahi na hai matakta panjakriba polamsing asida thamoigi amal punamak chankre. Karigumba pot ama leihore haina khallabasu yamna mulna khallabadi mathaki haijakriba asigi manungda adumak yaurabani. Ani suga makhal singi thabakni masigi manungda masatare ni ahanbada kalima tayeba sonba Quran pa ani subada Quran pa tilawat tauba ahum subada mahai tamba mari subada atopa singda mahai tambiba manga subada dua tauba taruk subada Allah ki zikr tauba masida istighfar su salle tare subada warem thaurem dagi ngak pa habide tarkalayani ahum suba makhal da haksangi le horiba kaya chingna tawgadaba amal singni masigi saruk nifuni amasung masigi saruk ahum thokna khaido e ahanba saruk miyoibegi haksanga mari lainai amasung masigi saruk taraga taruk tho e ahanba sengdokpa masida haksang sengba phi sengba mafam sengba amasung sengbagi maram punamak challi aduga haksang sengba asida uju haiz nefas amasung janabat ki gusal su challi ani subada chang naina niyam sumna namaz sonba masida faraz nafal ada tauba kaza sonba punamak challi ahum subada sadaka tauba masida zakat sadaka fitra nesing challi aduga khodol fiba masida pizza pithakpa amasung mehman gi seba tauba amasung minai singbu haibde atol ata singbu thadok pi basu challi mari subada roza faraz oirabasu natraga nafal oirabasu henba manga subada haz tauba faraz natraga nafal oirabasu masida umrah amasung tawaf su challi aduga taruk subada ihtikaf tauba masida sabe kadar thi basu challi tere subada dingi hefazat ki damak to yum thadokpa masida hijrat chu challi nipan subada nazar pura tauba mapan subada kasam haibade wasak thugai daba tara subada kafara pitokpa tara mathoi subada farazoi ba haksangi saruksing ado namaz manung amsung mapanda kupsanba tara ni thoi subada kurbani tauba amasung kurbani tawgadori basa adugi seba tauba tara humdoi subada janazada tattana yauba amasung madugi damakta khujin thorang tauba de yauba tara mari subada landon singdokpa
Taramanga subada niyam sumna leiba yon bagi tabak tauba amasung sendoi dagi hingba tara taruk subada achumba tabaki damak saki piba amasung achumba bu losindaba ani suba saruk miyo bagi marakta amaga mari leinaba wahum singi matangdani masigi makal taruk thoi ahan bada nika solaga haram gi tabak tagi ngakpa ani subada imung manungi miyo singi hakpu mapung phana pangthokpa masida sebaroi singi haksu challi ahum subada mama mapana haibe inba tapna ingna befar toba su challi mari subada masa masu singbu fazana yokpiba manga subada chana chinana lemina na hotnaba taruk subada achauba singi yathang inba ahum subada saru miyam gi hak singi matangdani masibu makal tarani pan thokna khaidokli ahan bada wain chumba sasan tauba ani subada achumba Kangluk ki mateng pangba ahum subada sariyat ki khilaf natrabadi mayokta natrabadi sasan pai riba singi yathang inba mari subada amaga mari leinaba thabak singu mari chumna pangthokpa amasung mara leiba singuna dandi piba amasung laingak sasan thugaiba singi mathakta jihad tauba asisu challi manga subada ababa thabak singda mi gi mateng piba taruk subada ababa thabak sing tawhanana ba haijaba amasung phataba thabak singdagi thingba masida tablik amasung bayan su challi Taret subada maralgi matung ina dandi piba nipan subada jihad tauba masida deski simana senaba su challi mapan subada amanat pithokpa masida landagi phanglapa pokai rangai amasung khusu khulai adugi su ama 1/5 pithokpa su challi tara subada lupa paisa natraga pot chei pugi haibata piba amasung purba pot ado amuk singdokpa Taramathoi suba laikai ge hak ada tauba amasung makhoi izat tauba tarani thoi suba niyam sumna karbar tauba masida jai joiba mawongda mal jama tauba su challi tarahum doi suba mal bu mafam chana kharcha tauba amasung darkar dagi hena kharcha taudaba aduga arik pami oidana ba hona ba asisu challi taramani suba salam tauba amasung salam gi jawab pauhum piba taramanga suba Hakti khan bada yarhamukallah haiba tara taruk suba miyam da awaba pidaba amasung amang ata thokhandaba tara tarit suba harau kumai dagi ngakpa hingba tara nipan suba lambi dagi atopa singda awaba pigadaba pot singbu lokthokpa alim singni iri iman gi apun basaruk khuding mag ado mathakta samlamna ikhriba achini masida iman wala khuding magna munna khantabiraga masigi manungdagi masada fangleba gunsing adugi damakta Allah gi sukar ada tawgadabani maramdi mahaki thaujal gi afaba phal khudingmak phangba ngamlibani haibadi mahaki thaujal dagi afaba phal khudingmak phangba ngamlibani aduga haujik phawbada phangba ngamdriba gunsing ado phangnabagi damakta sukan honagadabani amasung Allah da niba su tok leidabani Allah taala na hairiba iman gi gunsing ase aikoida awat pa mesel hanbiba amasung masi mensin bangam na bagi damak ta ikoina wakan thamba amade tansen ba gunsing asigi mapoi duna seng ba iman wala amadi mu'min gi thak ta kakan na bagi damak ta hot na ba masita lagi pangal pina vishanu. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.